Pamiarsa, umat Hindu ring Bali ngamargiang upacara Banyu Pinaruh. Pangrauhnyané nemonin tanggal 7 Séptémber, rahina Redité, rahina risampun Saraswati. Upacara inucap kasemertinin antuk nyuciang angga, wusan nunas panugrahan pangweruhan majeng Sang Hyang Aji Saraswati. Ida Pandita Empu Yogiswara ngwedarang parikrama Banyu Pinaruh sampun sida kakawitin daweg galah semeng, malarapan ngaryanin pangrekan lukatan, tirta inucap kapracaya sida mresihang angga saking sakancaning mala. Salanturnyané kamargiang angamet tirta amerta kamandalu. Ida Pandita Empu Yogiswara maosang, ritatkala ngambil toya suci puniki, kamargiang ring tengahing segara. Ring pamarginnyané nunas pangrastiti majeng Ida Batara Hyang Baruna, antuk nyuciang sakancaning mala ring angga sarira. Rauh ring mrajan, wau umat ngamargiang nunas banyu pinaweruh, utawi toya kumkuman raris malukat. Upacara inucap antuk mresihang angga sarira tur maning ring spiritual, salanturnyané umat ngaturang yasa pinaka cihna manah bakti. Pada saat jam 4 pagi, di sinilah kita melakukan penyucian atau angamet tirta amerta kamandalu ring tenganing segara, maka raga tangkil ke segara, nggih, ke segara, ngaturang canang sari, mohon ring Ida Batara Siwa Hyang Baruna, mapan iraga jagi nglebokin sahananing mala. Nggih, sahananing mala, prasida Ida nyuciang angga sarira. Wus nika, wau raga balik ke pamrajan atau di tempat kita melakukan Saraswati, dan wau raga nunas toya banyu pinaweruh. Makaya cara baos nika raga toya kungkuman. Uning toya kungkuman, toya yang diberikan pengharum, dibakar, diberikan bunga-bunga yang harum, dan di situlah kita melakukan pengelukatan kembali. Wus kita melukatkan kembali, wau kita mapuja ngaturang yasa. Maka lumrah di Bali itu membuat ajengan yasa. Nah, dari sanalah kita meyasa kembali. Karena kita akan melakukan suatu hidup baru di wuku Sinta. Nah, di situlah kita melebar, wusané raga mapuja, nunas, napi wastane yasa, wau kita ngaturang sembah, wau kita nglebar. Puput iraga nglarang Saraswati ring rahina banyu pinaweruh. Wara raga weruh ring angga, ya. Yén jani pidan raga berbuat yang jelek, mangkin pang sing mabuat ten malih. Mungkin raga pidan bodoh, nyak raga belajar, pang nyak raga wikan. Ida Pandita Empu Yogiswara ngawewehin, édan upacara banyu pinaruh puniki dahat kabuatang ring sajeroning mresihang angga, taler mapidabdab ngawitin wuku Sinta, antuk kauripan sané sayan becik luih. Édan upacara kasineb antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan, cihna bakti tur nunas wara nugraha. Indrawan, Bali TV.